Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Onora honó somoi murubbi ókkole hoil de e hotá yián fúinno né? Manúic bóle bicí salak óile ót fórai féle. Yíayo añárar hodún koum, bái boináin, Bormáttu neeliyóre decé bidecé foóñsonor baade ót hárai félaiyé. Ki goríbou, ki nogoríbou, sóiyi or gollot ki, yiánoré forók gorí nofará banai giyé goi. Hás gorí añárar Ostréliya, or Amerika, Malaysia, aró oinno oinno decór máze TikTokor zoriya de asé añárar koumor hál haliyot ókkolóre de asé buzá za. Ziín niki añárar Islamor máze háram gorí félaiyé, beciccá añárar Rohingya koumottún adot iínoré faa za. Ki ki adot? Onorá diyanor sáte fúnile. Honó somoi decót táite fúnnila de asé né? Celebrate date of birth. Zonom din, biyar zonom tarík, Mother Day, Father Day, Rose Day, aró kisím kisím day ókkol celebrate goré, iín de asé Western culture or máze. Zendilla niki añára Australia mazé así, iínoré Western culture buli hoó. Te iín beciccá school or máze yó de asé fuaindóre cíka de asé. Mogor ziín niki Islamic college asé, héçe honó nocíka, ar ziín niki oinno college, public school ókkol asé, héçe de asé iínoré de asé cíka. Te fuainde héntu cíke. Te maa bafe yó de asé fuaindóre hín gorá fa. Or Mother Day, or Father Day celebrate goríbolla buli de asé, school or máze foóñsi, foto mariyóre social media máze de. Aró añcibou, Happy Mother Day buli hoóire de asé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hádisor máze, Islamor máze tinnán ki asé de, celebrate goríbar day asé de, fura Islamor máze. Foóila óilde Idul Fitir ar Idul Adha. Idul Fitiror máze Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoói, tuáñra celebrate goró. Ar Idul Adhar máze yó Allar nobi hoói, tuáñra celebrate goró, kúci ókkol zahir goró. Te ar uggwá tisra lombor máze óilde de, 7 din baade baade cukkubar. Murubbi ókkole hoói de fúnnila né? Cukkubar bóle gorib gondar hóc. Cukkubar yó celebrate gorí fare. Yá nauzubillah, ziín niki ehón social media máze lot fa zar, iín nor zoriya buzá za de ken, hás gorí añárar hodún Rohingya koume imanoré añzaite añzaite last torikar máze loi aiccí. Allah tabarak wa taala zane muúmikká ki óibo de híyan. Hédin añár fua zibá niki dhoóñr asé, íba añáre borabor question ókkol goré. Hoóde, "Baba, añára school or máze celebrate gorér. Toi añára kiyólla gorí no fari, tuñí kiyólla mana goró?" Añár fuaye añáre hoódde. Aññí hoóidde, te añáttu zodi híinor zankari no tákile añár fuaré aññí buzái no farim to. Hétolla añár fuawáre aññí bodor máze búa gorái, hádisore kúli, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor kitabore foriyóre fuaré zanai di faijjé, toi fuaye buzí faijjé. Toi foóila cúrur máze, Australiar máze, ar dece bidecor máze asé de Rohingya bái beradar ókkol, añárar Islamic culture, añárar Islamor máze ki ki jayez asé ar ki ki najayez asé, iínoré maa bafottú cíki farannan zoruri. Tuñí cíkile tuáñr fuaré tuñí cíki faribá de. Noóile tuáñr fuaye rasta ubá zaibói, ziín niki Australiar máze onorá dekór hodún Rohingyar fuain hon rasta honnán máze giyé de yían. Bicí fuain ókkol asé nicá hána, gada hánar máze zindigi borattú félaidde. Kiyólla dec iínor máze modorasar máze honó tuáñra nocíkar. Cíkibolla honó modorasa nái. Hétolla bóli nizor maa bafottún fuaindóre behétor cíkonnan wajib ar foroz. Nizor yad gorí goríba, ar nizor fuain cúaindór kiyal goríba, fuain fua ki gorér, ki nogorér, hon ciz fuattú gorá foribó, gorá noforibó, iínor diyan maa bafottú lakonnan wajib ar foroz. Zodi añár hotár máze zodi tuñí zodi amol gorí faródde óile behétor óibo. Toi incállahu taala zoldir sáte abar dahá óibo. Onorá añár hotár máze ki ki one buzí faijjó, ki buzí no faró, iín de asé añáre comment box or máze zanai faribá incállah.